Kui mu ema suri, siis palus isa hauakivile panna piiblisalmi esimese Korintuse kirja 13. peatüki lõpust. Nüüd jääb usk, lootus, armastus. Ja alati, kui ma olen seal haual, siis ma mõtlen selle peale, et tegelikult tõepoolest need on kolm väärtust, voorust, suurt mõistet, mida minu perekond, minu ema ja isa, kes olid sügavalt usklikud, kinkisid mulle ellu kaasa. Usk ja usaldus nende vastu. See kujundas minu lapsepõlve. Ma mõissin, et nad on tõepoolest inimesed, kes on usaldusväärsed selles, mida nad elavad, mida nad ütlevad, et nad teevad ja mida nad mõtlevad, mida nad palvetavad, mida nad isegi tegemata jätavad. Aga usk ja usaldus Jumala vastu kujunes nagu sellest kõigest väga loomulikult ka välja minu ellu. Ja ma olen igavesti tänulik selle eest, et nad on parandanud mulle elava usu elavasse Jumalasse. Aga lootus selles, et Jumal on annud meile tohutult palju tõotusi elus. Ja muidugi on igaves elu tõotus, mida ma loodan ka näha reaalselt teostumas siis, kui ma olen ise igavikus koos nendega. Aga teistpidi tõotused ka selleks, et elada selles maailmas täisväärtusliku elu. See on midagi, mida ma õppisin lapsest peale oma kodus. Armastus on suurim nendest. Ja ma olen kogenud seda, et ma olen ülimalt armastatud nii jumalikus kui inimlikus tähenduses ja see on annud mu elule tõelise lisaväärtuse, midagi, mida elus edasi kanda, mida edasi anda. Ja need on asjad, mida ma mitte kunagi unusta, millest ma olen alati tänulik oma vanematele.